L'Orchtostrom avance de plus en plus doucement. Quel danger de naviguer ainsi en pleine brume, sans position prise. Le capitaine Krog fait sonder. On ne trouve plus le fond. Mais tout autour du navire, de la coque, quel peuple de poissons se presse. Surgit des profondeurs, espadons, marsouins, morues et des sardines, des raies, des langoustes. Eux ont bien entendu Printil. Ils ne s'y sont point trompés. C'est elle. Ils escortent le navire en cohorte immense. Les espadons messagers piquent aux abysses prévenir Neptune. Grand émoi au palais de Neptune. Neptune dépêche d'autres cohortes d'espadons, pléiades de morues, escadrilles de poissons volants et des mouettes et goélands en quadrille qui vont voler joyeusement autour de l'Orchtostrom, fêter le retour de Printil. Neptune en son palais jubile. À la nuit, elle sera parmi nous. Vite que l'on me prépare un festin de 492 000 couverts. Je convie toutes les sardines de la baie de Saint-Marc au souper de ce soir. Je veux les marier toutes aux aviateurs poissons volants du détroit de Bing. 492 000 heureux pour célébrer le retour de ma petite Printil. Le vieux Neptune ne se connaît plus de joie. Je veux que l'on nous serve au souper tout un bateau de riz fondu aux confitures. J'ai dit, j'ordonne. Comme il est heureux de revoir sa petite Printil, après une si longue absence, une si terrible pénitence. Ah, comme elle doit être gentille et sage à présent, et obéissante. Comme elle va bien aimer son bon gros pépé Neptune. Il est tout heureux à l'avance, mais Vénus à ses côtés vire toute jaune de bile, de rage et de frémissante jalousie. Elle s'enferme dans ses appartements, boude horriblement, elle prémédite quelque infernale vengeance. Sa porte est gardée par une escouade d'énormes pieuvres qui lancent rythmiquement leurs fiels verts, jaunes et rouges. Ce sont les démons marins de la jalousie. Sur l'Orchtostrom, l'émoi est non moins grand. Les marins des vergues, des machines, du pont, des vigies, ont entendu eux aussi la sirène, cette voix qui monte l'on ne sait d'où, la voix qui trompe les navigateurs, fourvoie les navires, enchanteresse, magique. Printil, dans sa cabine, ne peut plus, même sous les couvertures, s'empêcher de chanter. Elle chante malgré tout, le plus doucement qu'elle peut. Mais elle chante, c'est un fait. Le capitaine Krog interroge encore. « Lieutenant, n'entendez-vous rien ?» La voix monte à présent, si mélodieuse, si prenante que le lieutenant n'ose plus répondre. Le capitaine Krog empoigne lui-même, brutalement, le télégraphe. « Stop !» Il ordonne aux machines, et puis arrière, et puis avant, doucement. En vérité, l'Orchtostrom ne sait plus où il va. Il est perdu dans les brumes. Le capitaine Krog ne sait plus où il est. Il s'arrache les cheveux de colère, de dépit, de désespoir. Le chant de la sirène monte de la mer, prenant, ensorcelant. Lui, le capitaine Krog, le dur de dur, s'est laissé prendre, promené, fourvoyé par une sirène comme un novice. Krog, le plus dur des tueurs du Nord Atlantique, la terreur des battues boréales. Il arpente sauvagement sa passerelle. Il fait gémir la corne de brume. En cauchemar, il aperçoit des récifs partout autour de lui. Où va s'éventrer le navire? Mirage. Le navire avance encore. On ne découvre rien dans tout ce coton. Le moindre repère. L'Orchtostrom a perdu sa route. Les cartes sont troublées. Le navire est ensorcelé. Le compas divague. L'aiguille tourne folle. Et le chant reprend. À travers la corne de brume, monte à présent de toute la mer, glauque, traîtresse, planant proue, s'abat du haut des mâts. Le capitaine Krog n'y tient plus.
Il se précipite à l'échelle. Il dégringole les degrés 4 à 4. Il appelle ses officiers. À lui. Ils le suivent. Il parcourt les ponts, toutes les soutes, tous les réduits. Le lieutenant coupable suit le capitaine Krog, mais dans quel état? Quelle transe? L'équipage, rassemblement, inspection. Le capitaine Krog descend aux machines. À travers le vacarme, l'ouragan des bielles, il entend toujours la voix. « Lieutenant, vous n'entendez rien ?»« Non, je n'entends rien, capitaine. » Le capitaine Krog cherche encore. Il en devient fou de colère. Partout, aux cuisines, dans les cales, ce chant à la perdition du navire. À présent, au quartier des officiers, aux cabines, le lieutenant pâlit alors. Le capitaine Krog se fait ouvrir toutes les portes, l'une après l'autre. Rien. On arrive à la cabine du lieutenant. Le lieutenant n'en peut plus. Il se jette au-devant du capitaine Krog et veut l'empêcher de pénétrer. À ce moment même, le chant éclate dans la cabine. « N'entrez pas, n'entrez pas !» Tous les officiers sont saisis de terreur. Le lieutenant défaille, s'écroule. 2 coups d'épaule. Le commandant enfonce la porte. Printil est là, toute miroitante sur la couchette. Elle mutine, si jolie, si souriante, si avenante, enroulée coquettement dans les couvertures. Elle accueille avec beaucoup de grâce le terrible et furieux capitaine Krog. C'est une passagère clandestine. Krog la dévisage, se rapproche, hésite. Tout à coup, il aperçoit la vérité, toute la vérité. Printil s'est remise doucement à chanter, tout doucement. Le capitaine Krog arrache alors la couverture qui recouvre Printil. Et la sirène apparaît tout entière. Horreur, damnation. Le capitaine Krog ne se connaît plus. Il saisit dans un coin le lourd piquet de mine avec lequel les matelots assomment les phoques sur la banquise. Il se rue sur Printil, l'assomme à grands coups redoublés, lui fend la tête. Il s'acharne sur son corps adorable, plonge son couteau dans son sein. Il entaille, taille, le sang gicle. Le capitaine Krog est tout rouge, recouvert du sang de la sirène. À ce moment, une clameur tragique s'élève de partout. De la mer, emplit l'air, l'écho, tout l'espace. Un chant tragique, une énorme et furieuse symphonie des sirènes.